Obo hinkhe chwng chini yang ni sal bagan no phai sok phai lai laha, hinkhe naidi yang bolong kuthukma se. Haiphano jaga le pura naithogwi tongo lama rok. Ani nogo sok phaiwi tabuk hinkhe ang chini sat plaster rok ma rok no nai tongkha ta guriwi. Je plaster rok phano simi twi se phaiwi se nuk phaiya kho hinkhe ba nai tongkha bwswk watwi rok phaijak pura lete pete wngjak chini nok rok. Hai hai ma sing sio. Hinkhe chwng nogo phaimani hinkhe o bai ni boni PAN card nana hi phailaimani si hinkhe tak maisa hinkhe twse thanglai pisinai. Takhum bwstwi twisa tongo, bono twlangwi thanai. Twisa rok phiyok liya, thumsa rogwi twlang sinai. Takhum bwtwi bai tok bwtwi bai khe dalogwi twlang thanai. Jambi bwthai twlanggra no he khagani he phaijak yang he chini jambi buphang. Haikhe naikhe nukya do bwthai kwbangma si. Beser beser tongkha beser beser. Jambi rok khakbai akonwi ang sui sinala ham bego hai hin jambi hinkhe tei muilok bo naha thaipung bwchwlwi rok daha yang hinkhe miya. Nokni phirok phuru lama o anaso phalwi tongo hinkhe ba anaso painai hin bathak laimani panch khani 100 taka hwnjago bo se sitra sitra hinkhe nalai liya ta. Tabuk hinkhe haino hai tei waisa komla rok thaijak nugwi thaichuk rok thaijak nugwi bathak lai phijak. Yang omo hinkhe Rungtang Sorani lama. Yang Rungtang Sorani Eco Park bai yang Rungtang Sorani TSR camp ni kwnwi kwcharo omo khe phalwi tongo ta hinkhe thaichuk kolop rok se pura mar dam wngsukho 500 taka se sao hinkhe ba chwng nalai maliya ta ulo phaiwi naphaisinai hiye nalai liya haino hai simi phailai laha. Naibaidi khum rok. Khum rok, kuai chara rok kwbangma se tongo oro. Tabuk hinkhe chwng oro Den Bazar o main road ganda o bus station dogano kisa thanda rok nung laigra he bathak laijak ta hinkhe pai hai khe thang sinai. Tok twi ni obostha naibagradi. Hai khe phatai paijak jal hoko aswk takhum bwtwi twisa susuk khe rwgwi chana hi twi phaimani. Hwnkhe desi tamo le tokha. Ta omono rwgwi rograno. Lemno kaham khe suwi akonwi tabo rwgwi rograno. Uff, tungphla langmani. Ya ani tokha bo kutugwi tongha. Ang tokhano boksawi ang twi tukunai hin thangma se bui twi tukui tongkho hinkhe ba ang phaibai phiha ta hinkhe tabo hinkhe ang angko khama rok khoksajak se haiphano. Omono helai rograno miyano helaiwi rwgwi kwlang sinai. Ang twi tukusani kutugwi tongla sitho. Mui boksa rok laha ang mui amaroi sungnai hi. Hinkhe yang hinkhe rwgwi tongo phrai narwk sinai ta omono hinkhe. Hinkhe yang moso rok sokjak boiler no moso khlaiyani. Yang ani ri kwbangma sujaknai hinwi naibagradi ri bangmani selai si tongha. Yang watwi bo kisa se se wai tongo haiphano tak thaknai ka watwi thai phio thak phio wngwi tongo. Moso khai pelaha ang hinkhe yang bo ani mui bo amaroi rw laha ang hinkhe tamo hai hinkhe mai si chasinai tabuk. Watwi thagwi tabuk hinkhe kisa satung satung phila ha hinkhe ba haini watwi thak phio satung tung phio wng phio wngkha ba ani miya kwrang hi ang phanai narwk baimani bono tabuk phanai rograno satungo. Satung tung phila wngkha paka rok rang phi pai ha. Tabuk hinkhe bai bai bazar o thanglai tongo. Auto de. Auto. Boni gari no vlog o karo di hote mani je. Bai bai bazar o thanglai tongo, iko ya main road o sopai twi sopai twi wngwi tongkha. Gari malai laha chwng, ya main road phaikhe se dorop sakhe se gari mai pelaha. Hinkhe thangwi tonglaio tabuk chwng, yang ani khwnai bo hai uri langmani. Guys, tini nirok ani kisa juda juda khe nukya de, tini ang naidi mokolo pok pok khe eyeliner phuljak. Chwng bazar o phaikhe first juta dogano no halai laha chwng, o bai ni bwsala ni bata juta sandal nogo kajaknai nalainai hi. Hinkhe yang ang bo ani bagwi nai tongmani kaham de tong hi nogo kajaknai no ta. Hinkhe naithok naithok le nugo haiphano ani yakung bai se mwchangya. Hinkhe omo bo cholio aswk kharap ya. Hinkhe last o ang kaisa juta naithokma nukha do hi omono, omono lwngkha hajak laha ang bwkha bai ni haiphano maliya ta rang kwrwi ni. Thaichuk nalaigrano tabuk. Omo khe KG 50 pho. Omo khe KG 100. Tabo hinkhe bai ni phone swnarwi tonglaio, hinkhe yang ani phone cover bo nai tongkha ta ang ani phone cover ni phone cover painai hinwi bo se phone cover se ani hinkhe masa ma thokyo. Hai kisa kwrwi oro jaga o. Bisna monjo dogan pura naitok bailai ha ani cover hinkhe masa maya. Hinkhe naliya ta. Haino tei alka cover rok ni khe naithok naithok. Aswk ma tong suo. O bai ni phone sona rok lai ma si dwglang mani gonta kaisa rok kakhana. He bai. Nahale. Ekhon rwai liya de aro aswk tong phadi. Chelo song ho. Mui hati rok khe khlai pai bai hakda. Tabok boni phone ma ha hinkhe thang sinai. Na, na, 280 na. Ha? Na, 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 no, na de kaisa naina laina. Amo khulogwi phunuk le. Ule, ule, lipstick, omo no cute ma. Ule, ule, khosagra di. Manang masing sibo. Sal thang pele hoko. Ayo, thabuyo ha. Thabuyo aro. Manak paila ha. Tabo hinkhe nogo thanglai tongo. Tabo hinkhe ang nogo sopaina ha. Hinkhe ang bazar thangmani mungsa naliya hi. Aswk no nao. Omo sa si dolok bai malai pai rohorjak bai mani si. Ang haino bai no si loge rwnai hi thango hinkhe ba boni mobile swnaro ani hi hinkhe hati rok aswk khlai lai liya ta. Hinkhe ba dolok bai malai ha hinkhe ba chadi hi kwtwi rok pai rohorjak ha ta. Kontwi mang subo. Ani matya kata. Tini khe bo si ano mui sungwi cha rwnai. Khe nok nai tong bai do, bo bwswk rwng ang nono phunuknai. Mui sungdi do. Mui sungdi. Bokhorok malis khaina. Chwla kaham ya lwlwk khe. Bo tabuk tuition phwrwngwi phaio. Tini daiti phai ha. Just phwrwngliya na. Tei phwrwngliya bo. Mui sungnai ha bo. Mui sungnai nai tongo bo. Kwsrang ma siko. Bwsai butua ni karon bo. Puri acting naiya. Bo tabo mui sungnai do ekdom pura kothok khe. Ang khupui ro. Bo tabo mui sungnai do pura kothok khe. Boni yakni mui thokjakmani a. Haino hata salak ma sabo boni yakni mui. Le mui sungmani hi sui tongo. Hai ani rangchak mala ba hai khasijak ni ya de. Hai khe ma hajago rangchak mala hajak twi khe ma hajago ani rangchak mala. Ai nahagra di ya. Hiki yalolo khe kok nawi tongdi. Bile yang bo, bo mangso songna rwngya, hani yang songsa na tema siti. Ang mangso songna rwngsi te pura thas khe kwchak kwchak khe songwi phunugwi tongo YouTube o. Mui sungani hinai tongo ha potabo, naibaidi. Ang hinkhe bai khe kok naro. Nukbai hena bole ani rangchak mala no hajakmani haikhe ma hajago. Bwtang mui sungbai la hinkhe mai sa se sungwi charwnai kho ano. Mai sungwi charwng hinkhe manwi sa se huinai kho. Hai de. Nang mui yar. Hai nirokni bwskango ba lasijagwi haikhe hwn hata. Ungkulo, ungkulo hwnkhe bwswk ano maya kha. Nahadi. Ang hwnkhe tabuk fan tola o achugwi mobile se nai tongwi malaha. Mwkhang sui phaima se pura kanchwna tu wng pailaha. Thok de rw lang ro. Ro ha? Kol sidi hinkhe. Tama tama ro hamba. Risum rok roya khuna ble. Mui kol grano. Mui omono kolwi bosai rwsna. Ani mwkhang kanchwna wngjak. Mwkhang sumani si. Mobile tola si kajol kwphai kajol bono ta ma khuna. Bosai rwsna. Khoroksa de, khoroksa. Bwkhai rok de, khoroksa mo. Mai se mai. Ako bwkhai rok rok no. Mai le tabuk khoroksa. Ako nagra le rok nai ko. Pura kwchak kwchak hana, thok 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 ha hai de. Gas ni se ang thapa o songkhe se teibo thok ri mani. Gas ni belai hor koran bagwi ang o jaga ma se siya. Mo pai khe kori sina khe kisa peda khe has koi sina rok sukru tri. Kwrwng mano. Hotel ni hai peda khe. Hotel ni hai khe sungte kha hubo tini peda khai. Bo mui sungkha khe no omo hai system mang boni hinkhe. Omo hai khe mang thokjago hinwi sungbo. Cha sinai. Hey, cha di tang phone nai lang se. Cha de. Hai rang thera sa bolaiya aro se hai petha laijak. Dude. Hai chuku chuku tuma nai bo. Tuma bo ma mai sible. Photo buya khe roi no. Ang sungmani taste bahai wngkha kisa sai khwna rwdi. Lasi ya lengna. Boi bo nugui tongo soba sung ang de nwng. Kaham de. Kwrwng ba. Nwng khe? Chawi sadi. Ni kwmwi sungmani khe? Soitan. Nwng to swngwi yago nono. Wngkha sadi ya. Maisa khe packet chadi. Olo thwi thangkha masa. Kake mang phung cha rw to. Nwng mai mi phung ma thok. Cha rok, cha rok sama rok thok nai ta. Yang rok thok ma thok. Bwrwi rok ni se chwla rok se songma. Example se.